Uria urari minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi neerite Amiru kuyika thirikari ya Kenya Kwanza na bamie kanya irite ngugi nontu ni miaka iiri akithirite iri utongeriene. Linturi neethirite akitharikira ngavana wa Meru Kawira Mwangaza akiuga uti ngugi kurutika Meru nigetumia kuromba itikio ngavana mwakene jwa 2027. Linturi natariritie ati Munya atiumba kwithira akiumbana na kaunti ya Meru indi akaewa ngugi ingi no ithire emirita, untu buria nende augite kaunti ya Meru nikwenda kwithira icokanirua. Nawe akiari musiasa Karo Muriuki augite mwaka wa 2027 akeyochwa itike mubunge North Imenti, na beli baba aritie kiri kiatho kia gwikira thumbi chibu wa ntere iu Charles Mwambi. Mutugi Kare ana riboti ii. Nyinyi watu wa Meru, mlipigia rais mkoa namba 4 katika Kenya kumpigia kura. Mimi mnajua nilikuwa waziri, si ndio? Kweli ama urongo? Na mimi kiti nilipigana tukatafuta serikali. Lakini story ingine ilikuja, mimi nikahamishwa, si ndio? Na sipigi kelele. Ni migambo ya uria wari minista wa urimi Mithika Linturi akiaria ntere cia Chugu, mutongeria uria wonene gucenja migambo yawe, narua akigwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto, aroritie akari niuntu nibo bathue thirikari iji bendete, na thaa iji ithirite ikirita ngugi kwa mianka iiri. Noritie akari ba niuntu Rais Ruto augite mwankene jwa 2027 akaromba kura kwa ngugi iria akethira aritite kwa mianka 5, nandi noritie akari ba kumwa kanya mianka iu itigere ithatu kenda bakamaka ngugi iria thirikari yawe ikethira iritite mianka 5. Kama tulijichagulia serikali, tukachagua rais, sasa miaka ni 2 ile iliyoko. Wakati, sababu mimi nilitembea na yeye, alisema Kenya hii mlipatia kipindi cha kwanza cha miaka 5. Ile ingine nitajitafutia kutokana na ile kazi nitakuwa nimefanya. I am witness. Ndivyo yeye alisema. Na tukasema, tukazunguka. Na watu wa Kenya wakasikia maombi na wakampea nafasi ya miaka 5. Sasa hatujafika half time. Hatujafika nini? Imebaki miaka ingine almost miaka 3. Kingi Linturi nauritie akari ba Chugu kenda Meru ikagunika na mirandi ya witi na mbere kuma kiri thirikari nene, ni kwithira bakirumira thirikari iji bathurire, akiuga batitikiria antu batamithura kana bethira bakimicwira kura batonya ku. Na kou Linturi akiuga kwa mianka iu 3, kiria gikwendeka ni ukutha kiria gitigere bakiretaga naja maturene. Sasa kama ile mtu ya kitendawili ameingia akachukua serikali nusu, tukafukuza. Mnataka sasa sisi sote tutoroke serikali, hata ile kitu kidogo kidogo tungeweza kupata, aachiwe aokote yote? Ari, ankwenda umbira antu betu. Mkitaka tufanye hivyo, tutafanya. Lakini mkitaka tuvumilie miaka 3 tujue, tupate kitu, alafu siku ile itafika, tumwambie tena, "Sasa kama unataka sisi tukusaidie, basi weka kidole hapa. Tunataka A, B, C, D." Sasa, wenda babu tumatuka into bionthe bitharwa, ni antu batacwite inya thirikari, inya nini. Ni ndi tayari. Lakini bwenda tuvumilia, tuaka barabara kaa, kinya bia bikwoneka inya tukwa twawa, iture no twoko, kwethera ekwa kikuriwa ni akora kirathira. Kiri siasa cia ja Meru, Linturi naugite no arungi kiri kurura giti kia ungabana, indi akionania kumeneria Kawira Mwangaza, akiuga naragire, na kinya akiorota Peter Munya wa na mubunge Mpuru Aburi ni kugwata mbaru Kawira Mwangaza siasene nthiru. Buti wonka bunyira? Kanyonte ria laere? Ee. Icia laere? Ende kwetha ng'ombe nyonte icia laere, riu ndirenda tucoke twaranirie, twambirie ucia feed meal, dairy meal, tuthithie ngi twakiguriri mwa ng'ombe steaming. Kenda ng'ombe iita uciara next time, ithie ni preparetwe kurita iria bwea. Na muntu uu nwitwa Otiania, witwa Munya, atwinainiria nyonto bai na Mpuru batugwatirite, tutithia twi thinene itwinio. Kana ni atia antu betu? Ene ngui kene nkerwe muntu uti na uwezo, nontu atikumenya ni ata ngui iritawa. Indi twamurukia pole pole, tumwee ngi aumba kidogo, nontu ntiwitikia murio jura aumba ujukamata, nontu atikumenya, atina network. Kiri Karo Muriuki, uria waromba giti kia ubunge siasene nthiru gicigo mbunge kia North Imenti, kinya we kiuthuranone giki, na atumiritie akethira ari ndebene siasene ciijite. Ugeta constituency ingi, ukeja kwithira antu ibetire na mbere mono. Mantu jaria jakuthithua thaa ii jabwiri kuthithua 10 years back, ti thaa ii jakuthithika. Lakini tukaatongeria baria twi nabo kaanya barite ngugi yao, na barikia 2027, Karo Karemi Muriuki ako kwa uwanja. Ni migambo iria atongeria ba baritie kiuthuranone kia gwikira nkobia na kumwa wathani Chibo Charles Mugambi, kiria ikuthithikite ntere iu cia Chugu. Nkabutongeria na njira ya ota, ngatumira katiba, o jau CS augire, na nkabwatha na njira iria yagirite, nkabung'anania bwinthe. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.